Beefa wa kwata na ndzwi no ku tele na solution no ku bela tijoku ta hlekelela sweswi u ta sukela ku pfimba mbilu na ndzwi. Joke number one. A wu tshiki ku tshama karhi flopa themba wa hlekisa no ku tshikise ku ndla beat ti sound ta chichisa u teke mali ya 12,5 ya xava beat ku ve wa swi tiva wu dyile ku u nga kumangi gig. U xigulani xa Xikwembu why u nga byelangi Sula ku zama beat ya ntswimbu. Themba u king hi ku fika na voice yo biha u twala nga ku tlimbe toilet paper u rekhode u tsondzele tiulu mayikini u zama ku ndla thepo ya ku booster mindini famba ka Bushiri kumbe salam maleku u nge lunghi hi punch ta ku luka malevu u nga phapheli beef u nga swi tiva no senga homu teka timbhongolo ta wo ti boha matomu ku bifa wo swi chip. Ni nga ku bifa hi xikhongelo, ni ku nyika mukhegula ku bifa hi xitlhokovetselo. Loko ndhawu ndongo u ta tshwela xiphunta. Ka xibola u ta khensa xiphunta. Yingisela ni ku byela xiphunta. Ni ri Loko ndhawu ndongo u ta tshwela xiphunta. Ka savage u ta khensa xiphunta. Yingisela ni ku byela xiphunta. Ni ri Joke number two. U expose pic na nsati mi nga mbalanga u hleketeni u teka erivaleni ku u xikhono mhleketweni tshika swi fa fa na ti-emotion tlhelela nyimbeni u deserve abortion. Tsala beef u tshika ku gungula u rhasa ku tlula na mbyana loko yi vukula yimela timhaka ta we u lo sungula u xigula na ali hi beef ni ta ku tshungula u rhasanga ku nyika ntshungu xitiviso wa rila themba loko beefiwa ntiyiso u la hindla leswa we swa thyaka ro khanda u rila bya malima loko a gungurisa nkandla ku ku byela tiflopa ni hetangi lowu ku tshikirila ekha wa tema yengani wa swi tiva sweswo fundza no mu kaneta mara hambo kaneta swi nge zi swi rhambeka. Loko ndhawu ndongo u ta tshwela xiphunta. Ka xibola u ta khensa xiphunta. Yingisela ni ku byela xiphunta. Ni ri Loko ndhawu ndongo u ta tshwela xiphunta. Ka savage u ta khensa xiphunta. Yingisela ni ku byela xiphunta. Ni ri Joke number three. No no ku tiva i ri munhu wo huwelela u tlakusanyana rito kwala nkhorasini u tlakusa rito kwala. Kasi Mthimbani i munhu wa njhani? A ka ri munhu ndlele i xipuku xo rilela ku pfuka xi dlayiseliwa nga xi byela ku xa dlalo kwa xijuta ta xi landza tiyeleni xi bifa sathana hlalerini xa gungula ku ve tombstone ni hakerini themba i vuyini fonele na cheri loyi cheri yi te RIP instead of hello pfula ndleve xipuku xa vanhu no byela this tsutsumela tliliniki ya va byela ku twa beef back to hell ntasani ku hlayisela fence u teka Judas mi va best friends ta ku vekela present henhla ka sira ni vula xigubu xa apostol u pfula chechi ya swidumbu. Loko ndhawu ndongo u ta tshwela xiphunta. Ka xibola u ta khensa xiphunta. Yingisela ni ku byela xiphunta. Ni ri Loko ndhawu ndongo u ta tshwela xiphunta. Ka savage u ta khensa xiphunta. Yingisela ni ku byela xiphunta. Ni ri kambe hi nga gungurisa hi sweswi ka mndzini a hi beef leswi no ku wisa na ndzwini a wu yi deserve beef ya mehe beef ya mehe ya durha na ndzwini loko no ku bifa no kumbexani ta dyondza ku bifa mara i ya vuya hi confession xirilo why i nga featuranga a xa ta ku pela chorus ya confession na ndzwini.